Kadom Karbing Rat USA, Japan, China, lapente pregjam develop country ke science lapente technology ehin nat pa prang piklo. Lapen ke alang litum lahaya hi nat paching thur ji apan se alang litum dode sangse. Lapente alang litum jakong do anstame alang litum chiting lablo. Bon sitame India ke non pu sitame dhoroma men pen kachar wujur elang. Lason thak si Karbi Anglong sitame India lusi doko pot ilitum sitame ahut pen ahut ke ilitum sitame chipu detiti. Las non a generation atumabang dhorom phan pate thera. Dhorom phan tekni nangji anam phan adom nangni lapuleni likudam kali sitame dhorom phan pate thera ilitum kaching thur iji asai phan si ilitum jakong sitame ilitum chipi nangji mat apor samai padam pamji. Lapen ke ilitum kathek thea son dolo plutang te ilitum lahin sitame Cethal sero nangji anu plutang te tum Karbi tum sitame paprang dun po nili bangso a video kasila mathike lason no athe ili tumang bong confused do ko nili pen jok jak lo je Karbi tumate tribal atu ili tume tribal lo la peng ili tume Karbi lo irum jong si kaprega nim nane Hindu punon la peng ke Christian punon kaprega dhorom jong si tum rimlo plutang te ST chetoklong le det poma la bangso alam semi confused do ko athe social media long labang so puthak sitame alam klang ponlo je Karbi tum sitame Hindu adhorom rimlo plotang de mate hakko pen adhorom chi odet pen kapre ka adhorom dun lo plote hala kiduna tumangke ST ke chitoknong rimlo SCC chitoknong pu kaning je tum sitame do lasi iri tum bang so puthak langnam sinang dili sitame thekte bon same chat GPT pen lapere pregjam a source pen nili sitame porhilo langno lapene a conclusion nili copy makilong labang so lam sinang khan pon 100% choklim lo pule nali tum phanang ke thanji lapukali bon sitame nili copy ma result ke long lasi nali tum phanang thanpo lapen ke nali tum sitame research ta pori tha chini tha ane nali tum same conclusion ma ke nali tum deng pano aprang sil tum amut pelam chini nangji je tribal mate ST status ilitum hanangi pilake religion mate dhorom mate ilitum adim nangkelang si nangki pikali tribal ethnicity mate ilitum ajutang jubat lahai nangkelang si ilitum han ST nangi pilo ilitum apindeng sumpot samedo lapen ge ilitum elamiki itum a language sitamedo lapen de ilitum a lifestyle ilitum kecho kedo lahai sitame ilitum cheprekda lason thak si ilitum pangri pangdon Aron sitamedo kaprekdo ilitum hapu general amuni datum penke ilitum chiprekda ilitum methanga festival sitamedo pregjam a festival ladet kalilang ilitum han adim samenang lang ilitum ko nadim si kedo maje backward ma mate hada ke kiplang odim ma mate habit ma inglong arlok ma lahai same geographical lahin same kelang pondo lahai kadu kobe nanglang lapen si ili Karbia khai phan same ST kipi pondo ilitum adhoro mate ilitum anim chelar phaka pisame nili ki matha teng no nili ki matha teng ke nili kramsa lo putang de nili kramsa si doila laben ke nili oklong avi sitame mate nili blood sitame Karbi blood si doji nili a chada dhorom ne dun sitame a blood ke Karbi a blood si doji laben ke pindeng sumpot an sitame Karbi a pindeng sumpot same tum chingthang ji lason si kecho ki jun a lifestyle sitame Karbi a teng si doji Hantu mehek sitame chothek ji lapen ke pa avi pulutang de inglong arlok sitame do thek lapen ke non pena ana tum ke inglong arlok sitame do bomlo lapen ke hadak sitame sai chuti ki pian si reng pon bomlo hakko tenglo alang itum anim le chelar se marang itum apramen ko sona inglong arlok long ke do thek ason si non an sitame do thek athe kadoga bisame Karbi pena Karbi lo pulutang de itum phan ke ST ke nang pitang elo Indian government pen ante ilitum dhoro mate ilitum anim bang chelar phaklo pulutang te ilitum Karbi kalidet poma ilitum ST chetoklong le det poma nalitum matha gurtha ahoklo kadom kardi ehi natbang ke ajrake chiprekbek po athe ilitum ma dhorom nong si chelar lo pulutang te kadom kardi ehi natbang ke sab o prekchet po laben ke jutang jupar ehi nat same ka chiprek ya sab ke doji hal hakko hudateng ke kalidet haji bon se ilitum langpa melo pulutang te ilitum kachi putol ke kali bon same langpa melo pulutang te east pen west ajutang asap sap same kachi prekondo nili ka matha tenge mate nili ke theklong atenge nalitum ko sondong theklong lo ne bon same elam same east pen west ke asap ke kachi prekdo nalitum same ke dam tang ahut same arjupon odi supreme ben mendoram bu puthak same thili sai son sido bon sitame lala sitame acceptable lo lala sitame ilitum teng pon me puda choklo
laso pusi itum dhorom jong si chilalo putang te jutang bang asabu ka chepre ke dokok tai ji bol same chepre ko ke kadi ilitum example mate pangbardam ji phani tum endam sinang 2011 census setting ke Christian percentage Nagaland along ke 87.93%, lapen Mizoram ke 87.16%, Meghalaya sitame 74.59%. Ante Naga lapen de Khasi matela chumang atum alang itum ST chetok long nidenoma. Alang itum chetok Nagaland long 87% abad ke Christian lo. Bon समय हदा के non pusta में ST lo alang litum pansta में Indian government ban STPL lo la suppose alang litum dhorom chela running sta में lake ST sido ilitum alom so apor ilitum tethana bang minority religion aputhak nelidak chat GPT pen sta में theni la research bomb podak nili longpon lo dake tokpon pilo Nagas and Khasis who have converted to Christianity still retain their scheduled tribe ST status. Dax tame tum longpon lo Naga punon Khasi punon di alang itum sitame Christian dun joyap sitame alang itum sitame ST la. Kopi apod lo ST status is based on ethnicity and socio-cultural characteristics, not religion. Dax tame tok dak lo religion sikelangali, dhorom sikelangali. Conversion to another religion does not disqualify someone from ST benefits. Like the conversion mate itum religion itum dhorom ke chelar pen ke ST status ke long le det po bang ke kali labang so benefits ke itum long ji disqualify un eps dak tok lo ate non question man ke karbi tum ko son isi ver lo Karbi people who become Christian or follow any other religion akapre ka dhorom sitame di ane Hindu pen dang lo kapre ka dhorom jong si follow sitame are still ST alang litum ST hilang. This is because ST status is based on the tribe, not on religion. Puthot dak tok thulo di ST status ke lake based on religion kali dhorom le kelang kali lake a tribe mata khai sikelang. If a person is born in the Karbi tribe, they stay ST even if they change their religion. Kasi ke jutsi dak tok lo jongsi bangso munit Karbi long ben sia mahang thek lo pulutang te alang itum adhorom chelar fax tame alang itum ST hilang. Lasi Karbi Christians tame ST lo, Karbi Hindus tame ST lo, Karbi traditional believers mare Karbi Arun Barim tame ST lo. Da kijursi tok lo your tribe matter, not your religion busitok lo. Iltum kupia tribe ma la sinang lang pu. Iltum kupia religion ma kupia dhorom ma kupia nim ma la bang kenang lang le. Iltum kupia khai ma hala sinang lang. India long dhorom mahinat lang luplo tangte ahok lo Christian, Muslim, laben ke kapre ka dhorom atum la ke minority lo. Kopia pot si India long minority pinak lo. Christian punon, Muslim punon, Buddhist punon, laben ke kapre dhoroman ke. Athe India long majority la ke Hindu si ke ong pinak polo. 2011 census setting pulo tangte 79.8% ke Hindu lo. India long bangke. Hindu penakapre ani mate adhorom an ke lake India lo ke minority si cheman lablo bon sita nane Vatican City son itum langnam lo plotang te hada ke 100% Christian doji lason thak tak sila Timor Leste lake 99.6% hada ke Christian Romania long jong silang lo plotang te 98% lapan ke Brazil long lang lo plotang te 81.6% Mexico 95% USA 79.5% hal hai country long bangke Christian ke minority kalilo India long si minority chot atheda ke aphai jom hek bonds tamela a percentage do o country long bangke mate a dead long bangke minority kali bonds tamir tum caste long ke minority religion buke bangbe athe caste lake a khai si langnam ji bonds tame religion lake minority religion buke lake ala aphai ki jum matumar si minority religion buji caste ban religion totally different nili kachini da matenge asi adhe ki tum nali tum manang than thai ji komane bangke je nani tum Karbista me Christian nun joilo protang ST chitok long ni pula bang salam se me dokok ta hai mata avidet ta hai minority busi chitok nang ji put hai ji bon same minority ke lage dhorom hina religion hina si minority chot caste hinat ke itum ke ST si doko lasila hini a concept bangke nili ki matha tenge totally different ST a concept bangke kaprek lapengke
minority religion a concept bang ke kapre ST mate la caste bang ke religion basis ke lang namde lasini li jungjung ki matha ke lason lo iri karbi tum ajat a nimle rimdun sitame tum ke ST si dopo laben ke komane a government pe konani a political a leader tum konane a politician tum ke nang ke large ke bot ike to kokta thek la ke abi pe alang ni tum ke large phan mate la general kaselam ji phan alang ni tum ke mang pen alang ni tum claim pon debt ta thek bon sabe hala sud bangke ilitum arjap thipsi chisong punangji je nilitum ga prangmen stame ST nang pitang nilitum ge ST si doji nilitum Christian punon nilitum Hindu punon nilitum kapre ga dhorom punon nilitum aron barim punon nilitum ge ST karbi ge ST si to labji dhorom ben ke da connection mandi usna nilitum chedano nang kokpo आथे अलांग सोंग दो तुम समय सरकार तुम समय मोनिटर लापेन के सरकार मते इंडियन गवर्नमेंट तुम समय नाकिबेर थिप जी आहुत पेन के कुमानिया पार्टी मगे माथा दे थाई जी बोन समय कारबी तुम बांग्ला बांग आरजाब थिप ना जी लासिनी लिगे पूजी एली मेथांग कारबी हिजान बांके कचे थागजी फन बांगे तुम माथा थिदे ना जी कादो का बेसी तामे नाली तुम समय हिस्ट्री लोंग लांगनाम दे चिनी जी इंडिया कचे सोंग केपा बोब लके हिंदू लपेन के मुस्लिम सी थागदा alai dum kopi posi thak dak lo plotang te jakok pa bob che pidi asi ini tum e prang lason do kokta thek je dhorom amen pen karbiang bong nang ke thak stame komani a political party komani a sarkar bang ke ri tum phan do kokta thek do vekti buke ne lining je by chance do kokta thek bolsem hala sud bang ke tum chini de nang je asi puthon ne ligi pukang tung ke lalo iri tum prexam anim ji Christian thai ji aron barim thai ji mate aron kimi thai ji bon sameri tum ke isivet a family lo iri tum e karbi family lo ili tum along karbi a vc doji pangbadam sinang iri tum ik punon ebong punon dipunu punon komane iri tum adon rap punon alang li tum adhorom prexam thai ji bon samay iri tum family lo plotang te iri tum stame kai ki kaching honason se iri tum ching hon ik bang punon mate ipunu bang punon nani akapre dhorom rim rong stame iri tum ke lang silet le ako kelang silet ji aron masebe एकदम धर्मामेन पेन कोर्टे चेलांग से लेड्रोंग प्रोतांग टे कुसन नारी तुम मथा था लासन तक था लो तुम ऑल कार्बी तो अन सम मेरे तुम दोंसी धर्मामेन पेन तुम चेलांग से लेड्रोंग लो प्रोतांग टे कुपिसियाले दोलांग लासेली तुम लहाय का चिपु टॉट कचे जोंग टॉट बांग एरी तुम इंगटन सी एरी तुम कोसन सी के पप्रांग जी मा फान से तुम अपोर एन नंग पो तुम चेलांग पा मेलो प्रोतांग टे तुम जिन सो में पन समय नॉन पु सिता में रोंग जुलांग नाम लो प्रोतांग टे लहाय पेन कचारवो तुम दो पिक नसीला के ठेक गिरी तुम को सन से कार्बी आरार तुम निंगी सी वेट पेन की दो ठेक जीमा हालाबांग सी माथा नंगजी ये तुम के ठाक जी फनमा के माथा ठेदे नंगजी जोंसी के ठेक गिडिंग तुम पे जोंसी धरोमालाम पे जोंसी चारबु इरोंग चेंग इरोंग पुलोतांग ते औरा तुम लान सी धरोमामेन पेन का चारबु ठुको इसी इंफॉर्मेशन भाने तुम की जुरसी चेथान सितांग इरे तुम काचिनी जी अफान जे इली तुम भान मेंटू सी एसटी नंग पिलो लपेने को सन सी एसटी रे फानंग पिलो abang solam same kachini ni atum to thai di nani lista me retarded lo la pen ke thekmonong lo mentu si il tum bhan nang pima la pen ko so Indian constitution nang ko so article pen si tum bhan ST system na la bang solam same tum chini panang ST status il tum bhan nang pi madela tribal tum bhan nang pi la ke scheduled tribe order 1950 la bang so aron ben si il tum bhan nang pi ha dak il tum lang nam lo plotang de ko mat mar si India long ST ma la il tum at least thekmonong lab ji nali to PDF files ta me do Google on search pon sta me chop nang tum toponon Scheduled Tribe Order 1950 pulabang so potok ponon ki hala PDF file ki hala download nang tum adis sa melong ji labang so ajakon konat men sigi pipon pulutang te iri tum Indian Constitution no itum langdam te thek ponong ji Article 342 clause 1 no itum langdam te thek ponong ji je hadak topono presidency ST status pipon unji alang li si komat phanma ki piji alang li long si jakong du labende state along pulutang te labang so state along komat mat phan si SCPG ma pulutang te alang li tu madela president abang governor phan alang li consult vek nangji mate chingki che thandam vek nangji governor a permission same nangji state pen jung ke alang li tum ST status same pipon un mate ST status pavedeji pusame alang li tum lake only presidency unchochi dak langdam sinang dak eli tum thekbolong ji ho nili bangso PDF file download pen kilang podlo Scheduled Tribes Order 1950 Karbi Anglong lapen North Kachar Hills along a tribes amenol haike lason si la abera nang lo plutang de dum thekponong ji dak number grey si long di Karbi stame dolo jo lapen ke dak 12 long grey ni long lang nam lo plutang de any naga tribes in
naga tribes atum an stami ST lo product stami ki tok kondo la si Scheduled Tribes Order 1950 along si tok dak lo je kar tum ke ST lo ahok lo President bang jong sri bangso ST Chipon deji mate bangso ST remove loji pavideji plotang de alang lilong ahok lo ke jakong do sitame state jungjung ma ke jakong le nili pon si bangso video long thanam chotbo nili dak kaning je an stame nili la chat GPT pen si la pulang pon bom lo pohi pon bom lo aron stame charlie pon bom lo punani chokchi dokok thai ji laben ke nali tum finalize lo mate nili kaning je alam chok lim lo punali tum matha nang ne nali tum me thang stame psychology do nali some tek share tum do chini tum do asi nali tum stame lang tha ri tha chari tha aron alam stame chini tha an le nali tum confusion ma ge wala jong si pene ka chekeng ke do pulutang te tum comment speak tha nali tum jong si nili pan nali tum jong si comment sa pidun do pulutang te nili stame chini po oh yes dake chok chilang dake la son bang nang ji pu la bang solam seme nili stame chini po uthot chitong tuna kapre ka video long do me thang mi kardong